Ini ada bos GT10, kasusnya dia keluar noise, suaranya seperti radio FM seperti ini. Begitu di on kan, volume kita buka ya, dia langsung keluar sinyal sendiri. Nah ini ada noise. Oke, langsung kita garap. Ya, ini mesinnya sudah saya bongkar. Jadi kalau ngoses kadang itu kita harus ganti dulu dari RAM-nya punya efek. Ini IC DSP dan IC RAM-nya. Jadi kita lepas dulu, kita ganti yang baru. Jadi sudah saya persiapkan yang baru ini ya. Jadi saya ambil dari komponennya. Ntar saya cek dulu. Ya, jadi ini nanti saya ganti yang baru dulu, karena untuk mengecek ini tanpa diganti ini dia nggak bisa. Nah, setelah pergantian part, maka sekarang kita tes dulu apakah dia ngoses atau tidak. Jadi ini setelah penggantian partnya ini yang tadi saya ganti, kemudian saya coba dulu. Ini kita coba dulu, ini belum saya bungkus, jadi kita masukkan dulu di sini setelah penggantian spare part tadi. Oke, kita loading, masukkan ke amplinya. Ini inputnya saya pakai jam tangan aja ya, karena unit gitar saya sebenarnya nggak ada pas. Nah, sekarang sudah tidak ngoses atau noise lagi, dan sekarang sudah ini, kalau ini sudah oke, jadi tidak keluar suara noise. Ini sudah berfungsi normal ya. Oke. Jadi oke, sekarang sudah normal. Oke, ini sudah, menurut saya sudah normal. Jadi nanti tinggal dites pakai gitar dulu apakah dia noise atau tidak. Oke, itu tadi kalau ada kasus misalkan GT10 noise, biasanya yang terjadi adalah spare partnya seperti RAM ataupun IC DSP nya dia yang mengalami kerusakan. Oke, terima kasih sudah melihat video saya, semoga bisa membantu.